Hinke norok nogoi mankana iko ang bising hapka haboi agoi iko flight kana nini fai sokpaikya ge fai sokoi mani pore hinke bising hamani se na hadi iko asake AC kwbangma sarok jak hinke hoko hajing tongsu AC rok pura kwbangma iko baibo moni ma tonga asake AC bangka hane hoko si dubui tongsu iko siari kobol jakai sito bang sesung ga ba selama sincha iko hairong nong ma dogata baibo te ga sito singga ba jeng alada dang thalakya sesung selama ba ayang sina sirma tongsu iko finally sung Kolkata fai sokpaikya hinke norok nogoi mankana Kolkata ni view rok belek kheno naithotok iko light rok ekdom chingrik bari khe naithogoi tongkha hinke sini flight bo land ongnani thangoi tongo tabo ke norok nai tongdi no hai sung airport ni nokhorei yang phataro phaikya ka phataro taxi romnani hine phaimase asake bufang naithotok ke sajokjak nogoi bukha sarang thangka hinke sini bike auto bo block khaitongmla hinke bin block o ba hinke sa hai rok ri naikya haino hai sung phai sokpaikya uldigao genorok nogoi makhana borok hingke himani lengjagoi tongkha baksa ke himtui he ati sing tongsi hingke ba jeng tabo hotel o thanglai tolai norok no phuno gano hingke jeng hotel book khaiye akoi jeng room o sokpailakya room o sokpai norok no phatar view phunungani i kona sikdi phatarni view oyango hingke sini Digha beach jeng phai sokpailakya tui nainani hine iko belekhen tikotor tambage hingke jeng diboro phai sokpaikya diboro hingke belekhen tui bango tambage hingke sal thangrerek hingke tebo tui kwbang wngoi phairerek si morning time rogo hingke asuk tui rok bangya hingke diborogo hingke ko tui banghayo pura asuk tui bangkhai khona hari belai tui bo kotor phaima klaikha kirma sinja sana thangka heng rogo nusnuya belai kheno aske kuar pa fighting ga no te kaisa side ge furunga nang busuk borok bang haino hai ang nokhor phaiuka sarik ni view kisa naina bagui hingke norok nogoi mankana iko buibo tongo tambage hingke photo rok bujak tongo sarik jora ba nobor sip hingke belek kheno tongthogo Digha o tambage hingke mela bo choli tongo iko tongthotok hingke jeng tini khe tugunani hinui nokhor phailakya hingke phaimani je aske borok kwbangma tugunai belai kheno tongthotok nobar sip tui naina rok wow hingke guys norok nogoi mankana jeng Digha o belek kheno enjoy khaika enjoy khaimani pore hingke jeng haino hai sini tipra haste o jeng kifilai sinai ke tabo Kolkata airport o sokpaijak norok nogoi mankana sini flight tabo bo sokpaiyako fai sokpaikya Agartala airport o hingke tinin block asung nong sinai hingke next block o norok haino hai tisa malai phinai